Я вообще-то, Залимхан есть, Яндербиев? Ему отдаю всё время. Вообще-то, я независим, можно сказать. Детонатор, хьаял детонатор. Детонатор, так? Лазер, лазер вауи. Ему вот, демократы, социал-демократы, и ребятам привет передай. Я, пока здесь не кончится, я никуда не уеду, потому что если я уеду, когда уедешь? Если я уеду, тогда меня уже обратно не пустят сюда. Так, подожди, мне надо тебе кассеты передать даже. Ну, я буду сюда приезжать. Готовые записи. Какие? Готовые записи есть, которые война была, вот это реальные снимки снятые. Да, хорошо. Я ещё буду приезжать, просто, Нет, ты где остановился? Я остановился в Хасавюрте. Мы сейчас там спутниковой связью, мы оттуда перегоняем материалы. Не, надо знать, чтобы с тобой встретиться, я с ребятами свяжусь. Ну вот ингушский батальон можно, они меня знают там, ребята, я их снимал уже. Ингушский батальон, я-то не знаю. Вот они вот, как это, пятиэтажное здание. Вот пятиэтажное здание, бывший призывной пункт или что там. А, вот, да, да, вот они там сидят, ингушский батальон. Видишь? Это снайпер. Пойдём, может, отойдём? Конечно, я просто... Пойдём, зайдём во двор, наверное. Присядь, присядь, присядь. Там ещё дальше вообще разбили они. Это вчерашней ночью. Сизер хӀаллак дуй хӀара? Сизер чӀогӀа бан яц? Сизер чӀогӀа. Томар, Томар, я, подвал чу, тхов долуш. ХӀада чу вайта. Со, по-моему, сизер чӀогӀа бу, ашмус. Сизер. Сизер дӀа дехьа чӀогӀа гион дахта. ХӀа, ю, ю, да, да, дехьа ге сизер чӀогӀа. Подвал ша дальше дари? Да, дехьа. Сен Антон, Михаил, Сен Антон. Он вчера ещё дальше, да, туда? А сизер ма чӀогӀа? Танк ша цара туьйху кеманаш одновременно. Хоча а шу дар дари? А? Хавар. Ва подвал чу айна, подвал снять. Оча дальше тулча. Дела дари. Вот мы в подвале сидели, если бы подвал не был бы. Ты смотри, как они. Они находились всё время в подвале. Тут, по-моему, прямое попадание, да? Прямое. Прямое очень. Прямое до, прямое попадание. Английский телевидение. Что, передать, дохсиги? Ща бакур вора вам. А? Давай, сюда, если. ДӀадеа Воздвиженский урамехь. А? ДӀадеа Воздвиженский урамехь. ХӀа, хӀа, бераш дӀа ца даьхкича, дӀадоьлху ма яц всё равно, юй? Царна смена хьаеана яц хӀинца? Мимо мощный взрыв был. Бомба кхочу. Как это? Место? Это место как называется? Мичурин посёлок называется. А, посёлок Мичурин, да? Да. Стенга ван? А? Цхьа лазийна хӀума дац вай? Цхьа. Мегар суна хӀара. Салам. Хьо висале? Цуьнга. Говори, это самое, сейчас, минутку. Повернись и говори. Идёшь и говори. Сейчас, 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 я скажу. Так, вон. Серьёзно? Васкинг мяц? А? Васкинг мяц? Ага. Мича ван иш, корреспондент ян ван? Хьен танк яр де? Вайна гери! Ӏийса, вуй дон? Ӏийса! Мича хьаечу сиди? Мича хьаечу? Хьан йохуш и танкаш? Метр чу ехаш, я? Хорошо, чу, да, да, а уже дер юк, дам, дам, бля, чу ма туьха шу. Давай, хьаех, чу, мама. Да, да. Мама. Сюда, сюда, сюда. Ела, ха. Пора. Будь осторожен, будь. Пойдём. Пойдём. Раз не гия. Баку, асвали. Ту хьала, хьала делай. Мамад! Стрелять не будут? Мамад! В ту сторону. Пойдём. Интервью зашёл. Мамад, ничего. Мамад. Да просто не надо ему. Пойдём. Пошли. Просто я хотел бы там, вот сейчас перестрелку, вот это снять. Ну, перестрелку ты уже снял кое-что. Пойдём. Тут. Понял, Айса, пару слов скажешь, а вон. Пошли быстрее. Цер, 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 ма дийци. А? Дога, цига борш бу. Иши БМП, хӀо меттер, дӀа а яхана, дога а яхана, юха де хьаена. Шу разведка яхана, вай? Пойдём, пойдём, Фарад. Айса, хьо Мамада цхьа дика. ХӀунда лаьтташ ду, хӀун ду? Или пару слов хочешь задать? Вопросы будешь задавать? Пойдём туда. ШолгӀачун эметти, иштта хьаяхкина. ТӀем кхийтира цуьнан. Вайна иш мичара хьалаьцна лелах? Иштта хьаяхкина. Тхо иштта дӀахӀиттина, догӀа позицияла. Цхьамма дийцайша, цхьамма. Астагфирулла. Вай, вайниг хилахь аьлла, Ӏаддити. Цхьа хӀума, цхьа выстрел. ТӀехойша нах бари цуьнан? Бацар. Цхьа выстрел, цхьа выстрел. Цхьа тӀеетташ дуй пулемёт, автомат, хьан чу вуйцу? Иштта хьан чу вуйцу? Снаряд делать, ты что? Снаряд, это я, это, я, это. Йо, тӀе цо, йо, лихо. Молодцы. 5 баллов. 5 баллов. Тогда я пойду, уже 2:30, потому что до 5 успеть. Ты остаёшься? Скажи, это пару слов. Ну, как сейчас вот последние, вчера, сегодня, какая ситуация? Сиди, гӀазкхий лакха хили? Иш проверка, аш прорваться далур да дац хьажа, проверка боху хилар. Цара хьекъал ца кхаьчча сразу. Хан. Сиди, гӀазкхий лакха хили? Иш проверка, аш прорваться далур да дац хьажа, проверка боху хилар. Цара хьекъал ца кхаьчча сразу. Хан, шай. Хьайна, хӀума дара хьуна, да? Вайнаш бу моьттуш, Ӏаддитина. Вайн парах, парах туйла ма яра царна. Эс метта, метта вара, данг, данг. Цхьаъ йогуш яра церан. Ну, цу тормозить ца дира, он поехал дальше. Местный военный городок. Значит, противник, то есть российские войска, расположены. Давай, давай. 500 метров. И кругом они занимают вот такую позицию, дугообразную. И часть их, по-моему, если я не ошибаюсь, находится на том конце. Значит, дугообразно. Ясно. Скажите, вот как вчера, сегодня обстоят дела, ситуация на фронте? Мы занимаем свою позицию, они на месте стоят и никак не могут продвинуться. Мы их ждём. Блин, надоело ждать. У них много техники? Техники очень, наверное, много. А бомбардировка самолётов, вертолётов идёт или как? Это уже сегодня почему-то затихло. Самолёты летают. Вчера вертолёты работали и самолёты бомбили. Так, всё, ну, хорош. Шемир ву им хайда. По дороге вверх пройдём. Ой, Керим. Миш. Ай, ау. Сой такиз бери. Дай, на хавар жини. Аз жити а, тхо ти а, ма тюр сой. Мичал. Айса, ми табу. Айса. Сагара то хава. Сой такиз бери жу ван. Аги жу. Хой, ала. Такиз бери да жу ван. Эхъялийти оха. Прицел, закон лаьцна йолуш эхъялийти. ХӀума хьацах дур, столаш дӀаерзийна ма яра иштта. Мелча ерзийна? Иштта дӀаерзийна. Эх, хьоьжуш хӀиттина аш, прицелаш лаьцна, цхьа выстрел хӀума ца, хӀа, вайнаш ю хьуна ша. Эцхьа цхьа ши танка, БТР хӀума ю бохуш бара. Уьш хир ю хьуна шайн дежурство. Юха дӀо дехьа, юха хьовзина, хьан тӀехьа, чӀа, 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 цхьа вон пулемёт йолий. Йолий, дӀа юха, дӀа юха шен деш. Цхьанне ца кхеташ дика девлира хьуна. ДӀа хӀиттина Ӏаш ма. Гартимет хьан туьйрчина? Аса туьйраш аса. Ахь туьйрчина гарти Бадрди. Дика ца кхета, ягам ягга и всё равно. Ахь туьйрчина гарти. Яга йолуш, дӀа йолкхе. А, цӀена, туьйрат, шигера, ну, язи. Точно яга? Яга, яга. Второйник. Хьо йовтар яцар хьуна гарбо. Че, и хетта, гур, гур, гур. Машки ю. Со бат дӀайийр я танкан. Мимо вогес. Снайпер ушу, вуй ящик. Сите вуй, вуй ящик. Уьш дӀо дачинаш чекхйоллуш дӀабахана ма бац, дӀо дачинаш чекх юкъалелгӀан бац. Вата ир, вата ир. Оцу ши мес хьайохуш, хьай, хьагӀитра. Ца хьайохуш бохуш иш. ХьайогӀуш! Муьлхачу хьайогӀуш хьайогӀу? ХьайогӀуш муьлхачу хьайогӀу? Хац. Оцарна шу те дела. Таур. А? Да не, конечно. Военная обстановка. Мегар ду. Куртуьйша беана, Дала бала. Мишта ду ба? Солёш? Солёш, ши? ХӀунда? Ву? ХӀун гӀо? Мас ба? ХӀинца. Дора дан, дора ди. Хьуна шен мала мел? Варим дан, вар дан ма аьлча, изам дукха. Жим ваьсте вар, но. Шуьга цхьаъ шиъ машен йолуш ма йий? Сад юкъа баьхкина бац. ХӀара шу? Ма, хӀара шу мичара ваха? Шу цхьаьна ду? ХӀа, Умар. Умар, Дала гечдойла. Умар, Дала гечдойла. И селхана вийна? Селхана дарий. Сийсара даш. Сад юкъа ханкала чу боху. Ӏийса, кхин хӀума дуй хьо волчохь? Бераш Ӏаш дуй? Бенар ма вара ша. ХӀара? Мухьаммад, хьоьга интервью вале ма вара се, бако. Не, не, сюда, а? О, со вале ма вара цига. Мухьаммад, вас просто Москва цӀа а веана, шо Ӏаддитина иштта ара а ваьлла, йиш вара, тан накъост иштта, аьлла, мел дика дара, а? Цхьа да чекх ма вайта, улле ма вайта, дӀа тӀетоха, машина елахь тӀетоха, цхьа ма бист ма хилийта. Вообще машина зокъа. Дера вано ю хьуна, иштта улле еш, ракетан шец. Юга. Итт метта ю хьуна. Вай, со юха, хьо до хьалагӀар, Ӏад ир со, хьан ма вер со шун тӀе сразу. Юха делкъана, дӀавахар со. Юха и Баку корреспондент вац. Цо хьала виган ша аьлла. Юха. И эцу вен ворса цига интервью, хьоьга интервью эца. Как раз и тӀетоха йолу, и мергал Ӏуьттуш лаьтташ. ХӀинца Мухьаммад ворсиг хьан волу бохуш. Юха цхьа нах баьхкина хьо хьоьжча, юха хьаваьлла яр со. Мухьаммад?